Адрей хьэдисыр, Мылъкуфӏыр цӏыхуфӏым и дежкӏэ фӏыщ жызыӏэр. Мылъкуфӏыр цӏыхуфӏым и дежкӏэ фӏыщ. Дауэдиз имыӏами, нэхъыбэ иӏэхукӏэ нэхъыфӏура, мыщтымэ абы фӏыкӏэ фӏэкӏа къигъэсэбэпынукъым и мылъкур. Мыдкӏэ сэхьабэхэм дей укъэӏэбу щыщтмэ, Хэт сатуущӏу щыта, хэт хадэ зрихьу щыта, хэт губгъуэ зрихьу щыта, хэт жыг игъэкӏыу щыта. Ауэ мыхэр адрейхэм сыт къазэрыщхьэщыкӏыр жыпӏэу щытмэ, къазэрыщхьэщыкӏыр мылъкур я ӏэм ӏэщӏэлъу, я гум имылъу. Я ӏэмкӏэ къагъэсэбэпу, я гум намыгъэсу, мис апхуэдэу зэрыщытара. Аращи, а хьэдисхэр тэмэму къэдгъэсэбэпын хуей, тэмэму цӏыхухэм я дей нэдгъэсын хуей, цӏыху лэжьэн хуейкъым, пщӏэнтӏэн хуейкъым, дунеягъэр мыращ жиӏэурэ тхьэмыщкӏэу, цӏыхухэм яхуэныкъуэу, зигъэпуду, лъаӏуэу пщэдей къыдэувэжыну ауэдэ цӏыхур. Ауэдэ хуей Аллаху Тэхьэлэр. Аращи, мы диныр Алыхьым къыщӏыдитар дунейри зыхуей хуэдгъазэу, адрей ахърэтми дыхуэхьэзыру дыщытынра.